Mung Myit Sinli ga Kachin Sub-State Mungbaw mare mayan kaw tap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, Jun 28 ya shana hkying 11 aten daram hta makau grup yin de laknak kaba gap shadam ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni laknak gap shadam ai majaw, Dalung mare na Hpu Nau Sam amyu sha jan Mawk Se a nta wang hpun sang kaw wa hkrat kapaw ai hta, dum nta hpri zut ni mung hten hkrum mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Mare makau kaw mung laknak kaba si lahkawng lang wa hkrat kapaw ai lam nga ai rai tim, mung masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai. Matut nna laknak kaba hkrup mara bai gap shadam wa yang, mung mare masha ni gaw hkra hkala hkrum na hte, mare makau hkan gasat poi bai byin wa na hpe ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re. Ginjaw hpaji dap kaw nna woi awn ai hte mare buga shagu de na du wa ai ap nawng jawng sara nnan ni hpe New Teacher Recruitment Volunteer Training jaw ai lam, Jun 29 ya shani shangut shakre sai lam nga ai re. Wunggat hta sharin hkam la nga ai buga shagu de na du wa ai ap nawng jawng sara sara num ni gaw yawng marai 50 jan rai nna, Laiza ginra kata na hpaji jawng ni hta shara garan sharin sa wa na lam, Wunggat Komiti amu madu, Laiza Muklung hpaji du Lagang Jabu tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai wunggat gaw mare buga de na du wa ai ap nawng jawng sara ni a san sa na matu hpaw sharin ya ai re, magam gun langai hta nga ra ai myit jasat hte ginjaw hpaji dap a policy ni hpe chye na hkra shachyen ya ai wunggat re.